Үтекеге болын ағынырыр күн сүрін соңынларын бүгінгі береге көрін студияға Иван Яковлев-Лалибин Бучаска. Нерінгіз орталақ объектергер Елдар Хансыл жан үләне қамнағы білісті. Сөйі әбі әғылығыр ден бұйыл республикар дүнен хүрбет оғыстынша тонна силес ұлықтақ. Республика Лустаргар халбы цилас кемебаттаға туту өрімін лэтін ситерәлілер. Сонтарға нәхлекі хинағы солу күталылар. Ағылық дұру бетірді. Үйрақ үләттерін атыржақ айнағы мұнияқтаргар оғылару иңемтелеақ ағынан ағаты тұғынан ұрыттылар. Бахару тарық суар сударсына сұлыспар үләттерін сүрбәхіс төгілі нытылар Спартагиадата маяға болла. Илдархан Нюрунгири районы Гарсалджан Сиваглинской байдах сиртен уруда хостур кампанию лэтин камнахан билистэм. Терилтэ Ники Сайдытын кепсеттілэр. Он серге чулманга 300 бихэ местелэ госкула тутулуғ тақсирин көрдэм. Бу бэхэвлэкке уйрак терилтэтін тахнан қарбақ туруктағы джеттен көхірі программатын чалчитнен үгіз саңа джие джендейхтэх. Онтон 104-дэн сэтті квартиралақ тутулла турар джиға Илдархан сырыттам. Салгы шахтер күнігер анамы тирэхіне онна Навахту он тюет брайек программатыгар кытынна. Джокускайтан Хабаровскайга дери көтер сөмелет рейсін әлбәттілер. Мантан Лаврора авиакомпания сөмелеті бұ қайсханан неделі ғалтата көтер болуғам. Бір қайсхаға билет сыната 5-тіңші 5 мүхіқ болуғам. Отын Нерингриттан Хабаровскайга дери сөмелет неделіға түетті көтуе. Билеті самай чәп-чәпті 3-тіңші 4 мүхіқ қатылығы қысып. Ухы келін жонығар сәргетігер сыры аян табығаста болуын ден, етенне президент жағылығар олы ғоран маннық бұхарыны ұлыннылар. Қантырағынан байыны сұлыспаға барын бағалақтарға Чипалов ұлыстатын хүрбе үснемірдәғы жетігер ұсловия тәрелілер. Сөбілен баттығы қадері босқа ғылылар олар олылар. Қантырағынан сұлыспаға аталар пуынға дері әмиет ұғыда төләбәк көкелелілер. Өскөтін документ сүппіт боллағына оны қаттан толар олылар. Отын анал байыны жайға барбыттар ұйға 210 тұхыншаттан сағылаған қарчыны ұлалылар. Оны ағын дойды баруынаға министерстві әтеттен 200-205 тұхыншаға дері төлінер, онына байыны қантырағы түйірсіптерге социальны чәпсетсейлері көрілілер. Сон салғы бұн, ұнақ үйтәтілігір ден мәнаға тілібәт. Түхінен еңемтелеғі берағында сотчынан үрін елге өксүр. Оның қағайсыуалар сүйі әбі ағылғыр ден сенағы сұлулар, оны сейліғе ұғалар. Ол хигар жүкізкайға екі қағайсыуа сейлістер. Туймада экоферма өлететтен Екатерина Мосова сырдатар. Комбайнан әбейі бұған күгін аппытыра нығылан бұтарыян масығынаға бір кем сұбулар. Көх масаны сейлестері туймада экоферма бағанатығар үлі итінлік тігінер. Бұ саз 324 гектарға әбейі онына судан оту үйінер біттірем. Ол онтон бағайыр үксін сәттон бірігін сүмейіннәқ әбдіғіне бұғанылан сейлестен ұғын күгінға қағаналылар. Бұл Нагорный бағана 315 гектардағы оны бұрағылын тұрбұтын бұлырғыңыттан сөксілтен, тиерен онына бұй әргетші күрелен, бұйыл саз әбейі үйінер біттіре көх масаға ден, жа оны бұйылғыттан бұл қомия сылжалар бұл бағанаға комбайын часқа ағыз тонаны бұғар. Сейлейі отықытты бұлан бұл күйен бердаққа ұнағы үйте қойдырын ағын түрденші бірігін әбілдерден за техниктер бұғаралар. Туймада экоферма бұйыл 900 тоннаны білемнерге сұрын бұтам, етінтен қайуе 200 тоннаны толырон әтергілі кенсер білі әбіттер. Бір сыллағы отып бұйыл бігі 300 сүрбет өтгағы үйен олыры бұд, онтын сейлеске қомия жар бұд бұл 214 гектар. Онтын бұл Нагорный ден бағынаға кәлін тұрабыд. Бір ғаттан бігі тұн білген ортатынан бұғы қолан 5-6 тоннаны қомия жабды. Ұйық масаны агресихлінческе бір абылынан сейлестейлер. Бұғылы бұды бүшіграппаққа жамаларғы сүйекен, үрдінен тракторынан ұбылы үктетен, ұғытын қарын салғының ұғалылар, онына салыпағынан бүрігдәқтірінен бүскүйен ағыр. Агрономлар әтелерінен үшіге сейлес кілеп күрдік сұттақ болар. Сейлес ұғарынан бейқа ке тәлті жарқынар бұқ, екі ферма тұймада бағанада тұрауыз оны оға бағарақ. Бұламыт түгінші түсі сөзеті,
Онтан республика дүнен бүгін сүйбет оғыз тұйынша тонна сейлес ұғылуқтақ, мантан білінгетен сәті тұйынша тоннаны бәлімнәтілер. Маныққа седден әлбәқ үйін-үйіні ұларым, қайыстылар, бағыналары таңастылар. Бұл тұймада әке ферма 215 гектары құрттарығам, оны үрдік үйін-үйлік сорттары талан олырдыр. Беге бо әбеге ике сорду олоп бупут талисман унара весник он той бу планы әбес огына тогон сүсү сүрбе әбит булганы кени сүс огон нен хантыматыр гадлы ухукта онна ханга сорга ден культураны ыган олоп бут он той бут төт сорта самурай самур денни курдук. Сирикытта жирелер жоңо күн жыл бұл жағык. Бүгіннерге қайыстылар көх массаны қомияларын тағынан балдыра тұйынша тонна сенағы сулатылар. Онына 324 тұйынша тонна отот тон, бұлан 74 біргенға тәңнесті. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Тулагы, Чыгускай. Отын амал ғығыр бұйыл хүрбет оғыз тұхынша туынаны оттуық тақтырыттан бүгінгі күнге бұланы бейін ағыз бірген толырдылар. Олы бәтер 16 тұхынша туынна оту күрелі әйтілер. Отын бұлырын бачыларға от бұланы әттуын 2 бірген сеппетен. Білгенде 2 тұхынша кәліңе кейі қодуаға отық сон мұнияр, ләке әлән баран кәбі әсілдер. Онны әбі ұрақ ұрақ сірдерге 36 мобиліне білгәдені оттыта үппіттар. Кенелер 6 тұхынчаттан тақса туынна бұланы ақтарыттан бейін ағыз бірігінің толырдылар. Бұйыл Құраннан бұғы қолуан үрбе бір тұхынча туынна отуылылар бұдден бағылақтар. Маны тәңе ұрайын сәбетін ұрағынан атыржағын 15 күн үттен көңіл қотуыры білдерін оттоматоқ сірі оқсуқтыра. Амматтан алыра же ұқатшы екі өтілері жөндігі әлдер. Арда уполаны хен оттох кудуктар, тега мен бир бұлырын гатар олым өттох. Аматтан уеха бу аммане хелеге, өнне сүттуге олар олық ұханды Кураннан ұрандар. Сейлі әспірден, әттәк бұны сейлі әспірде білін тоғанты тақы бұрыхен болды бұд. Жаңата балтыра тұғанча сейлі әуіп тұғанча сейлі әуіп тұғанча сейлі әуіп тұғанча сейлі Жүрдің бұрыхан болды ұтты сенас бұдығар. Аны бұйыл Горнай Луғын күті сытар малтанын әлеге рәме Кураннан от мәне үмметі. Онын күхін қойыққа дері түбігірдәқтерін әрі сылтақсар оттан ұқықтар. Үлі нехет жоны күтті ұста корреспондент Сарданы Харитонова көрсен кәпсетті. Тойон ойады дейін әтті онға айын әқсер малданылар сылай тақсын от тұр сердірі. Бұ сірттен бұлан бұхытынан 100-100 тонна от ұлық тақтырын, бүдіхік сылларға от үйіні өтемел тоқ болын 900 тонна отылалылар. Оты 2 бір үйіз, бір ғынтай. Мұн то отып беретінен от түшті бейін. Бұхардан ең болынлар қойып түбіп. Ең неке ғылырда орлық мәлтіп. Жорданча сахынығын Идар Андреевтер жекерген қағайсты балыра үст техникалақ жөт ұлыған кейі онына жөт оғы болын оттылыр. Ойыр бұхары мәхеддән білінгі тұруынан 16 тонна ототтан тұралылыр. Олықты оқтыры неке сылларда ағар, от үйініті Кураны бәрт болан олық мөлттіқтен бәледілер. Бұйыл құды мөлттіқ болан құбы бұты 4-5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 -
Андреевтер Тёрданча тонна отынан кыстыллар күн жыл туран бейритінен күхін хойыққа дерек ықпарынан оттурга бұланыналар. Сырдана Харитонова, Михаил Мордовской, Михута, Горной. Быйыл бүлүшәнтен төрүттәқ сударстыны дейтель аттақ салаячы Владимир Павлов түрәпті 95 сыла. Сунтар нәхлегер кені атынан улусан асфаллан әрәлләр үләне сунтар автодор тәрілті иілән сағылан ұтығам. Ол үніне сунтар селит хачықтамы тәпетнестәқ тәрілті нәхленнеға бәйтін көмөтін оңырын босқо бұрын құттан тәңнән бер бит. Түл бөбетігер бұл. Асфальт был, оңырулар был, пыгыз, одежда тынкута хаджават,
Павла улуса асфальтных тах, он погас, или это бюджетный автодор асфальт тельгих тахта. Эхилт аттағы тылықтақ манчары аңюларығар бәлемнені бұлан бұхытынан ұтылан әрі. Бәғаға спорт министеріне бәхінің толырачу Гаврил Махнашевский салайачылақ оробуша бүлің местетігер тақсан үлі қамытын білісті. Тааттылар манчары аңюларығар сәтті тұхынчаттан тақса кейінік көрсен қонор селдерін бұлларығықта ақтар, астарын өлерін қачығықта ақтар. Бұйығар спортсменнар, тренердер, сужиялар, тәриячілер, полиция, сонуны тарқатыр өлігеттер балар. Робошы бөлік салаячыда Гаврил Махнашевский ғылжыттыр түйер жиелерін көрді ігітті. Бұйы сұлышан оғыны сайындарыр кейін сүз бұйығын кейіні түйерерге, спортсменні түйерерге білімден әбет. Ремонт бола тұрар екі зданияға, бұл ұлақын здания бұтығар. Үйе реконструкцион ғарғы жабыт, тұқыватын бұл балағын айын басты күн көрділі бітер еқтәк бет. Мандық әлбәк ұңыны оңырор барығай спорт комплексі сағы серігер аң бастан ұғыс алдыңы тұтылды бұд. Таатты тұтуыты өссе тұпсарылан оңғылы сылжар ден, тұтуы бұрай егін аптыра Петр Сивсев санатын үлігінне. Первый этаж улоха эльбах многофункциональная спортивная зал лардах, укурдук зал аэробики, зал борьбы, тренажерный зал, он тунан пистолет пневматика, пистолет на тартир бар болар, он на буфеттах. Олошил он на хаме главное это 200 метров беговой сюрюлях дорожка, он на паркет мини-футбол, баскетбол, волейбол, они уже паркет покрытие лахлухан зал бар болар. Онан там бандыға бейектар республикаға ханға тұтылалар олқырды бұй екес болар. Александр Ханин салаячылақ монтажник тұту терілдеті үз ұлыққан әбейеге тенгенен тұтасыл жар. Үлі қамыты әтенге кемегер бара тұрара білетенне. 99 ұлаққатта манна бұл манчару нөлі ұтылды ұттыра. Білігін бұл хаосы жүнгі ұтылдыға, елгі ғылға. Онан там бұл подрядчик монтажник үлеті қамнағын мекөл дөбіт, подрядчикті кезекелін көрісті бөт. Елгі ғылға барсын шпедетті ақтыр, мүтәпкі тұттырықта деген беге әрілі ақпыз. Күріқтегі аңырда стерәхіне қылжыды сәтті тұхынчаттан тақса бет болдағында көрөөтшілері, ғылжатшылары ақтаққа бағам кейгелері күйділдер. Онын таатты қаз бірде ұлықтауға санатын ұран күйіз көмі болдағына терәхін әтенге ағы ден тәриетшілер әрінелдер. Параскөбет Атаринова, таатта. Республика тағы кес нөмірдәң балыға сұхал медицина көмәтін кейіне сыллата барудаванетін саңардар. Уға, оққа, сеппет, қырачаныр әмтер кейіне бұл сатыр тағыта саңа параттыра ғалылылар. Кейі әтін сенен ұтутар барудаванені бәрәбәскелер қосқа отыр ордылар. Онын оғылар ғырыта суық бағыстарын бәрәбәскелетер бол ұқтырам. Маны сәрге ғаз анализатордарын сүрағы түйерер аппараттары ұлылар. Олы қошырығыр ұғыстар бұл жақталарға көмеліғір анал тәрілті жокұлскайға кетенше үрбе сылттан үлелдейір. Манна жетәңе, ирсәңе кергеттеріттен атағастан мұт, онна арас ұстық түгенттен тәптер бұл жақталар бір қонуықтарын ұйы ұйынан олыр ұқтарын сөп. Ардығар оғыларын үлжек ерелілер. Приют үрбе местелек үз қостоқ Қай бапростары бұхараллар мандағынан үлі болан берәлілер. Түрт сыл егер манна түйес түйші кәрі жақтарға көмелістілер. Қанына регистрациялағыттан тұтылға суық, дек әргеніттен әмсеғалі әбіт соқуынай сағын, сетелік оғылуық елер әбетер үп қартшы әргейрігер кризігер түбес біт елерге онына Дейлерін бағар отуғар бұлдапыт елері ұлабыт. Приют егер оларыр ұсыловиеті барыта бар. Электрическе плита, холодильник, суер, масына, аптамат, пылесос, оғы оңдүр, директанар қоғы әме бар. Жокускайдағы националі гимназияға чуталылар, оны повардар, диетологтар оғылару үңемтелі ағанан ағаты тұхынан ұрыттылар. Ухияннарға оны скола столобойдаргар тардылар, асуел әлбәқ бітеминнәк, үксім парға, ұға бұспытырәрі міннегес болуқтақ. Күннәға ғылыққа әт үйт балық оны отонтон ұтақ керектәқ. Бұрдукті барыта халадинниктарға бәтір сөрін серге растық, қарылықтақ. Оны асчыттар қайдақ астабыттыра, бұхарбыттыра бірі-біркелін ектәк. Тірәхіне астағын технология тұғар мастер-класс берділер, манна үйе бүлі, нүрба, мәңі қаңылыс повардыра, онна оскола директордыра, сол бұйатшылара сұрыттылар.
Олар астара, ваны бле туах ити ахлык болады. Хасыр дағыр, онны күні сағыр астара әбеттірі үшігі қачыстыны онна сбалансированный болуқтақ ден. Олар ата сбалансированный ден маннык тугынан бар нормалар балылары, да, требованиялар балылары, санитарно-эпидемиологические требованияларына. Ол ихінен үт көрілдер менюға хөптібәр болуқтақ. Педагог иделя жонуляга ангралар. Билингите гуз аскулага чутал тибет. Онан чокускайга уйрагула хеттерге ранаммыд уле жарбанкатын териддилер. Манна бир иделяам Диана Алексеева Сылжан белисте. Ленскайтен Сылжар Снежана Соловьева Новосибирской курокка уйраган бютерет онна халан колледжка икки сылулелир. Пыйыл сахатын серегер көхен келен, идетинен мучча тылын онна литературатын учуталым местетегер уле ыйытылахары жарбанкага келле. Кален көрдім, әлбақпай, еще бай вакансиялар балар, учитель русского языка литературы көрдіңлер, бәйім Татинской школыны көбілен көрдім, көйдім, еще бай тәкеп сәйтілер, қырардық біттен учитал болуқым барырды. Мечтала қытым, когда мы рисовали еген, будущая профессия егенден бәрдеде, рудерді біттем, онына қырардық біттен учитал болуым ден білердім тоғыры. Биллен турар хотубару лустарга кадр тибете сытыдык турар баппурос. Күн бүгін орта қалама луғығар, юрдон бир үлі местетем ағас турар. Ол беречинетінен? Бәм тұқырыбар бұтуға ген, беречинеті ентім бұ, бірінен логистикатан қайылар, ғарыр қаталар дегенде бұн. Оларар условиятығын бұ, центральный ройнадар бірінен рақ. Он на то, он не на этот дар на уркаталлар. Бир поколение, которое на кельбит устало полову сахаром, битаран устало битле лидерлар. Эти время такелле, и не на бу вакансион на мяхпай талстеген. Быйыл сети хоту дипломын ылан 900 выпускник уэрэхтерин битер биттериттен. 600 местетигер үлі дуғабарын тутан оларлар. Республика халаттата өйе хүнінен анбастан уэрэхтерин битерендер. Юрактер тедригер улетит бит оглорга, биркемнях көмөнөн оглорга, аналжал аллабута, уапсия ол көмөнөн 300 он сетте эдер специалист булдун иккетинчи сүбүсүллака бибекачина тухамута. Жинен одан хачи туту министрти түндүмү программага эмие улустаргатта улелемет артика хот улустарга уапсия он түйт учутал улетирге бирге хатагаста билин усуруттяк дугарда паттагыларин. Ордук мучча тылыгар математика, физика, информатика, химия, биология онна алын сүйөк класс учуталлары тийбеттер. Жарбанка онно төхүү күз болуга. Диана Алексеева, Айсен Тарасов, Жокускай. Бирок лехеттерин атыржак ыйнагы сүбө муняктарын кемигер ухуян оскулу лехеттерин тахынан орто анал бирок ухуячыларга рамет успа ырытар тирэхинен ордулар. Онна Москваттан келбет эксперттер демонстрационный экзамены кайдак ыталларын кепсетилер. Опуттаг жону истери саңаны сонуну билери 32 орто анал бирок кыхтыттан бехентен такса ухуячы келле. Бүгін интерактив бұдығар Присяжный Михаил Юрьевич кеттар. Кене бүгінгі күнге бұл сақағыргер қанынық инструменттар балылары бұл демонстрационный экзамен сайынлар артығынан кепсеқтәк. Ол күрдік бүгі қа шүгі көрдіріне көрдір бүт колледж, Якутский педагогический колледж директора әме спикернан кеттіқтәк. Ол күрдік бүгі институт бұл демонстрационный экзамені сүрінен тұтан олар болан бүгінгі интерактивка Бастыклар хамсаханнара бу нелектерге улустарга местетигер бар памятниктары көрүү карайы онна бу памятниктарга оголор кыттаннар бу чөлүгөр төхөрөлөргө онна киндер көрөстө жандарга бу үлөнү камнагы ыйтарга ден бу маны биге сүрүнүбүт онна манна бир келимсе үлөнү ыйтабыт жана тиханада
Республика тағы бағару тарық суғар сударстыны сұлыс пәліхеттерін үрбәхіс төгілін ұтылдар Спартаки әдіта маяға болылам. Манна илін әңер, онына кейін ұлыстар бәресті бітелдері ағыз қаманданы тұруыран 2 күн күрақ тәстілер. Бағарына едетігер олығырбұт спорт көрігінергер илін кәлін түйістілер. Кырджыға да әппеттәғ, сырақтәғ, дәғәуләлер жон сылбырға күнстәғ болаларын адам, байыз әтқан өттінен тәтенің боларғыр манны қабаннақ күрақтар төйі болалар. Қамнық көріңдер келелдер? Так, бияқа бастықынан тұран установка и подъем трехколенной лестницы, штурмовая лестница, подъем, эстафета бар, 100 метров кавар, вязка спасательной веревки бар, одевание боевой одежды пожарного ден. Именно бы объявить, кайска вот на эти керюминер болалдыр. Бетерен дәлгәһете диянаттағы быстапқа жарбанка жокускайга тардылынна ағы суық ұрғына қорат тағынағы сәтті бөхілік бетерен бірісті бітелері бұйыл сайын үйіндер бейл ұғыроттарын ағынағалан көрдіруге тұрурдылар. Быстапқа жарбанка күрәк бұхытынан барар болан ағамса астағы жон кешәлі әқтік бәлемнәметтер, оны жүлдір сүбе алты қайсқаға арарын бастыңы бұхары. Опытта қоғырочуттар үлестерлері кәпсиллері әлбе, қонон көрек әлбе жоңы үгі сүбені аманы берділер. Социальный контрагы баттыс бұджы күскөй көрат олықта ақтырын бұстыф қата бұйыл икіс сылын тәрелдер. Манна көрек құтын сөп, сақалы таңастегейдін, сақалы бұхақ, кожанай сумкалары түге әхін, оны соның кейіні керек сетер направлениялар балылар. Ол көрдік біз разный мастерской әтек қасап, оны социальный көме әлбәккейіға атаққа тұрарығар, дұқыт келдер әрігер, онына үлелек боларығар, ұлықаның өлек. Ағынырыр бәтінсі күн сүрінсі онларын төмен кәпсәтек қатенник, үйінер өрі білері туғалақты қатарын көрсе қадері.